Bosan masak telur itu, ini gini caranya ya. Telur ceplok dulu telurnya, habis itu dikasih bawang putih, bawang merah, cabai iris sama seledri. Kalau mau itunya kasih jeruk nipis, kalau nggak ada jeruk nipis pakai juga buat asam-asamnya segar, dikasih soun. Ini enak banget dimakan pas hujan-hujan ya guys. Mau yang mau request boleh dicoba aja. Dikasih penyedap rasa, kalau mau penyedap rasa garam, udah di simple, ringkas, dipas, cocok banget dimakan pas suasana hujan-hujan ya guys. Terima kasih.